Dobar vam dan, mirna noć i pritilo godište. Vrijeme je odmaškara, vrijeme od igre i veselja, pa je red da vam naša glumačka družina recita jednu komediju. A komedija, mislite, kakva će biti? Starija je nego moj džed i prađed. Starija je nego stara komoda. Starija je nego starost. A može bit će vam se učiniti poznata, jer bo je sva ukradena iz libara Marina Držića. Malo iz jednoga, malo iz drugega, malo iz trećega. A sva se zapetljala oko dukata. Ne imat zlato, zlo. Imat zlato, zlo i gore. Kako će se stvari raspetljat, komedija će vas poviđat. I drugo neću rijet, nego ću vas molit da s dobrim srcem čujete i vidite. Grintavim ljudima i lijepa komedija činit će se gruba, što je njihov grijeh, a ne od komedije. Ma takvijeh nema ođe. Ođe su, sigura sam, samo dobri ljudi koji ne maškaravaju srce, nego ga nosu pred očima da svak vidi njihove dobre misli. A sad, dobri ljudi, stavite pamet na komediju i s Bogom! Da se lijepo maškaravat, igrat, pjevat i zabavljat. Noge su nam lake, face su nam slatke, maškare smo slatojake. Neka, niko nas ne pozna, naš je dan lijep kao san. Neka, niko nas ne pozna, naš je dan lijep kao san. Sve je bilo na tebi, lijepo kako uran. Kako zvijezda na nebu oči tvoje sjaju. Živjeti bez tebe nije mi moć. Bez tebe cvijelit meni je dan i noć. Moja rajska ljepota nikako ne ide uz tvoje kopta. Dlake tvoje, oštre kako bodlje u ježa. Ne trpi moja koža nježna. Svoju satiricu milu ostavit hoće za dugih da umiru. Nesretna moja mladosti, ovi ludi satir uzrok je moje žalosti. Ma neće ti mila objesna doma primit se posla. Njihov je posao u kose uvijat biser i zlato. Što će im muž jesti? Ne misle ona na to. Evo neko dolazi, čujete? Mogli bi mu činit neku novelu. Pa to je skup! Može! Pa mu činit neku novelu. Brzo, sakrijmo se za fontan. Ja ne znam što ću. Ja jesam sikur sobončenjani. Ja jesam sikur u svojoj vlastitoj kući. Ovem u gradu, ma niđe na svijetu ja jesam sikur. Ko je? Ima li to nekako? Eto vidite, poluđeću. Ja sam nevoljan čovjek. Ne imat zlato, zlo. Imat ga na ovi način, zlo i gore. Otkle ovo tezoro nađo, meni se mir izgubi. Nemam sna. Misli me svakakve spopadoše, sva zla me napadoše i ne čekam drugo nego da me kogodi zakolje. A opet, ovo moje zlo, draže mi nego duša. Kako sam ga u munčeli našao, tako ga u munčeli i držim. Tako mi para sikurije.
Ko bi rekao da su ođe dukati. Svak bi rekao da je ulje, ali masline, ali takva neka stvar. Slušali to! Ko je tamo? Vidim vas, sve vas vidim. Javak meni, skroz sam po šempiju. Ma radi tezora neka i pameti slugi. Zlatu se prvo mjesto dava. Zlato stare, mlade, lijepe, grube, svete, griješne, ma sve. Sve zlato pridobiva. Zlatu se svijet klanja. Klanjam se skupe. Jesam li vam rekao? Zlatu se svijet klanja. Ma ja svima govorim, nema ništa. Ubog sam kako uš, ubog sam kako uš. A ludoga čovjeka, o čemu on ovo govori? Dobar ti dan, skupe. Ajde, popčilo vjerni tovare, ideš li? Horti će nam vapor zajaki. Ajme, meni, počele su mi se persone javljati, koje mi se prije nisu javljale. Može biti ovi što godi čuo. Kažem ti po treći put, skupe. Dobar ti dan. Oli si čorak, pa me ne poznaš, stari prijatelju. Prijatelji od današnje dobi znaju te dokle imaš dinara. A kad više nemaš dinara, i ne znaju te. A to ste vi! Ma nisam vas odmah prepoznao, gospod Marije. Vopčilo, vraga izio, što se mužeš ko krepani kuća? Vapor za jaki tlačiva za
nešto zveknu. Vidim vas, sve vas vidim. Ma prištampalo ti se. A mahni toga čovjeka. Što ćeš sad? Ma zveknulo je nešto. Evo, joj, ovi lijeni tovar bokčilo, idemo preko Jakina do Rima. Vajao mi naći onoga drugoga tovara, zavrnut mu šiju i skapula što se skapula da. Ajme, moja starost i na što si me dovela. Da po svijetu moram iskat dezvionog sina. 5000 dukata daju djetetu u ruke, ko da vuku dam da mi čuva meso. Ajme, neće u Rimu biti ni krilca ni vinca. Pomalo. Ajme, ruinan sam. Ajme, uhitite ih, držite ih, lupešu. Ovi se čovjek pomagio! Bokčilo, pomagaj! Pusti me skupe! Zadavit ćeš me! Hoću golije ću te rukama zadavit. Vrati mi munčelu, tezoro mi vrati. Ma kakvu munčelu? Ko je tezoro? Pusti me da idem iskat turi svoje tezoro! Propačimo zamalo! Jesi li ti? Onda ukro moje tezoro! Ubit ću vas! Zadavit ću vas! Uhitite ih! Držite ih! Lupeši! Pusti me luđače! U pomoć! Pomagaj! Ima li koga? Zadavit ćeš me! Udušit ćeš! Skupe, iđi, nas je ti duša. Vi, dragovi maškarani, mladosti objesna! Mladoslicicu prevari. Vratite mi munčelu! Tezoro mi vratite! Homo bokčilo, nije to naši posli. Niđe vi ne idete. I majka, bome smo slušali i gledali pravu komediju. Baš kako da smo u kazalištu. A svaka komedija valja sretno svršiti. Jel tako? Tako je. Zato se u ovoj komediji skupova kćer Andrijana ima vječanca Kamila, a ne za onega staroga što bi jej čača mogu biti. Imaš joj da pijac, jesi li čuo skupe, inače ti ne vraćamo tezoro. A razmetni sin Maro spenđat će u Rimu sve dukate. Onda će doći pameti i bit će mu žup. Pa će se podita riba sam vratiti u grad. A njegov će ga velikodušni čača čekat i sve će mu oprostiti, jer Bobaja oprašta. A i zna se da od djece treba čuvat dinare. Mladost je po svojoj naravi puna vjetra i dinar ih može samo pokvarit. Tu!